Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nyoe lôn na di Pulo Pineng uroe nyoe. Nyoe dalam perjalanan untuk lôn woe keudeh u Malaka. Jadi menyangkut dengan ureuëng Aceh geutanyoe nyang ipoh lé ureuëng baroe di Malaysia, yaitu di Pulo Pinang. Jadi, kejadian jih menurut dipeugah lé pihak polis saat nyoe bahwasa jih ureuëng geutanyoe nyoe sempat diphok kaca moto. Nyan, sehingga timbullah kegaduhan nyan sampai ipoh ramé-ramé. Jadi, ipoh ramé-ramé hingga jipoh bak ulée, jikhok bak ulée ngon bosoh. Nyan na nyang ceukak, nyan na nyang rupah, na nyang gibloh bak dada, sehingga menyebabkan maté ataupun meninggai lebih tepat jih. Jadi, lôn hadir uroe nyoe keunoe tujuan nyang pertama untuk lôn jak peugöt report polis. Report polis dua ôn nyang lôn peugöt uroe nyoe. Nyang pertama untuk tayue cok tindakan kepada oknum yang terlibat dalam pemukulan warga Aceh sehingga menyebabkan meninggai. Jadi, tanyoe harap kepada pihak kepolisian nyang na di Pulo Pineng harus dicok tindakan sekeras-keras jih sibarangkasoe nyang salah dalam hai nyoe. Nyan poin nyang pertama. Poin nyang kedua, lôn peugöt sigoe laporan polis tujuan untuk beujeuet tatuntut jenazah. Karena jenazah geuyue peugöt pengurusan lé keluarga untuk puwoe keudeh u gampông. Nyan nyang kedua. Nyang keulhèe, lôn ka lheueh lôn meurumpok ngon kedutaan nyang na di Pulo Pinang nyoe. Kasus nyoe tetap akan diteruskan. Jadi, sibarangkasoe nyang salah dalam hai nyang melibatkan kematian ureuëng Aceh nyoe tetap harus dicok tindakan keras sekeras-keras jih mengikut undang-undang nyang na di Malaysia. Jadi, rakan-rakan, lôn peugah bak ureuëng droeneuh, uroe nyoe geutanyoe di Malaysia nyoe tujuan teuh tamita raseuki. Jadi, bèk tapeubuet buet nyang hana jeuet keu buet sehingga terjadi peukara-peukara nyang hana kita inginkan. Jadi, meunyoe na kesalahan-kesalahan nyang tanyoe lakukan, na pihak polis jeuet tapeugöt laporan supaya beujeuet jicok tindakan, bèk sampai tahakimi keudroe teuh, sehingga menyebabkan kematian ureuëng laén. Nyan saboh kesalahan nyang rayeuk, taharap disiasat beutôi-beutôi kasus nyoe. Ahli nyang terlibat nyang pertama Rohingya. Ahli nyan lôn deungoe cerita na terlibat ureuëng Indonesia cit, mungkin di bangsa teuh hana takalon, na terlibat ureuëng inoe. Nah, maka kasus nyoe ka taserahkan pada pihak polis untuk disiasat beutôi-beutôi. Sibarangkasoe nyang salah tetap harus dihukum seberat-berat jih. Göt meunan rakan-rakan, assalamualaikum.